Tam sim no lub sij hawm 8 moos mus ntau, hnub tim 4 hli 8 xyoo 2017. Vam meej thiab peb tab tom tuaj ua si ntawm no na, saib cov me nyuam ua si lom zem heev. Mus rau tus phooj ywg, kuv tus kwv phooj ywg, mus rau cov Hmoob coob coob, mus rau ntawm ub, cov Nyab Laj tuam txwj yeej tuaj coob coob tuaj ntau, muaj ntau qhov kev lom zem kev zoo saib heev na. Mus rau cov me nyuam Hmoob, mus rau cov no lawv yeej ua si lom zem kawg nkaus li na. Leej Ntxwv yog ib qho ua si muaj kev lom zem heev, yog leej twg nyiam tuaj thiab xav tuaj no los hais tau rau peb paub thiab, kuv yog Koob Tsheej xeem Hawj. Ntawm no txhua hmo li lom zem thiab na. Ces los ntawm no ces yeej ntxim nyog tias koj yuav tsum nyob ua si ntev ntawm no koj thiaj pum txhua tsav txhua yam. Nruab hnub los yeej lom zem, tsaus ntuj los yeej lom zem. Xa Pas yog lub chaw muaj koob muaj npe lom zem thiab ntau tsav ntau yam leej muaj kev zoo siab ntxim nyog na. Oh my god, yeej muaj cov me nyuam txawj ua lom zem kawg. Peb xav tias nws yeej txawj ua lom zem heev na cov me nyuam aib. Nws ua lom zem zoo saib heev na. Tab tom xyaw ua si lom zem. Ces los rau sab pem no yeej muaj txhua tsav txhua yam zoo saib thiab zoo nkauj, thiab nws yeej coob, nws yeej ua ntau tsav ntau yam, yeej ua tau ntxim lom zem ib leeg mus ib qho, yeej tau li no tab sis yeej lom zem heev na. Li no, mus li no ib tog ncig li no, saib no no yom, ib tog ncig li no, li no na, yeej ntxim lom zem kiag. Kuv xav tias yog leej twg tsis tau tuaj lawm yeej xav xav tuaj, kuv tus kheej no kuv yeej xav nyiam, kuv yeej nyiam qhov chaw no thiab na. Xa Pas yeej yog ib qhov chaw muaj koob muaj npe lom zem, muaj koob muaj npe tuaj tib neeg tuaj ncig teb chaws lawm, yeej muaj txhua sab txhua tus tuab neeg nyiam tuaj ua si ntawm no. Cov me nyuam Hmoob yau yau aib li no los yeej muaj, cov tib neeg dab tsi los muaj tag nrho na. Peb no los yeej muaj cov tib neeg ua lom zem thiab, peb mus saib li cas. Ces li no ces cov Meskas Meskas na, nws ua tau zoo saib heev na. Qhov no ces yog ua rau tus txwj saib xwb, leej twg nyiam no los ho ua tau thiab. Kuv xav yog leej twg txawj nej ua tuaj ntawm no mas yeej yog ib qhov chaw ntxim nyog ua si heev na. Mus rau sab pem no los yeej zoo nkauj heev na, yeej muaj vaj muaj tsev, muaj tsev kub thab, tsev txhua tsav txhua yam, tsev pw, tsev tso si thoj qhua, lawv muag khoom noj khoom haus, txhua tsav txhua yam ua kev lom zem na. Peb yuav mus tiv tau saib nws zoo li cas. Qhov chaw ntawm no mas lawv noj nqaij noj mov noj zaub lom zem ntwg li xwb na, lom zem ntwg. Qhov no mas txhais tau tias qhov chaw yeej zoo txhua tsav txhua yam lom zem ntwg li xwb tiag tiag na. Mus li no, no, sab no, tau lom zem ntwg li xwb na. Cia xav tau hais tias Xa Pas yog ib qhov chaw ntxim ua si ntxim lom zem ntxim tu siab heev. Yog leej twg tus niam tus txiv tus kwv tus tij tus nkauj tus muam tus phooj ywg sawv daws, tus neej tus tsav leej twg ho nyiam tuaj no los hais rau kuv thiab, kuv zoo siab tau txais nej. Peb muaj Tsheb Thauj, muaj hais tias Hmoob tub, cov tub Hmoob kawm sab kawm tub coj qhua, yeej yog Hmoob xwb, yeej zoo siab tau txais nej txhua leej txhua tus. Yog nej tuaj no nej thov pab nej txhawb nqa peb Hmoob thiab na, ua tsaug ntau. Ntawm no kuv yog Koob Tsheej xeem Hawj, zoo siab tau txais nej na.